الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خالفوا المشركين، أعفوا الشوارب، وفروا اللحى. Ӏумар кӀанта дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо аьлла, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: خالفوا المشركين, мушрик нахана хилап довла шу, أعفوا الشوارب, шайн мекхаш уллера дӀадаха, وفروا اللحى, шайн мажош яхъялийта аьлла. Кху хьадисо вайна гойту пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла суннат иза боьрша наха шайн мажош лелаяр, шайн мажош яхъялийтар ду. Иза ахь АллахӀан дуьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат кхочушдан аьлла ниятца боьрша стага шен маж яхъялийча, цо шен маж лелийча, дӀа а хила ма-еззара, лело ма-еззара, цо шен маж лелийча, цуьнан АллахӀан гергахь къематдийнахь ял хуьлуш пайхамар суннат ду иза, амма цо и лела ца еш, цо дӀаяьшахь, цуьнан и маж йоцуш, и юханехь маж хьалаяллалц йолу хан чохь хӀора секундехь цуьнан тӀе къа а язош, хьарам долуш хӀума ду иза. ТӀаккха и маж лелаярх ял хир яц, я иза суннат кхочуш а хир дац, нагахь цо и маж шена просто хазахеташ, я цхьана модан, я цхьаннах тарвала, я цхьанна юий аьлла, цо иштта оцу ниятца цо и лелош делахь, цуьнан цунах ял хир яц, мелхо цуьнан нияте хьаьжжина цуьнан цунах къа хир ду. Амма цуьнан и ял езаш валахь, хӀара суннат кхочушдан и лууш валахь, пайхамар хӀара шена тӀейиллина хиларна, хӀара лело езаш бусулба динехь ваджиб хиларна, пайхамар суннат кхочушдан аьлла ниятца лело езаш ю цо и суннат кхочушдан гӀерташ, цунах шена ял езаш и валахь. ТӀаккха и маж лелаяр пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду, амма цуьнан хьукм хӀун ду, лелийча, ца лелийча мегаш ду иза, я лаахь, ца лаахь лело езаш ю иза, цуьнан хьукм хӀун ду аьлча, маж лелаяран хьукм ваджиб хилар ду. Маж лелаяр ваджиб хилар, и дӀаяшар хьарам хилар тӀехь виъ имами, диъ мазхӀаб дайши виъ имами барт хилла хӀума ду иза. ТӀаккха и ваджиб хиларе далил хӀун ду аьлча, цуьнан далилаш шортта ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь, церах цхьаъ хӀара вай далийна долу хьадис ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь омра деш шайн мажош яхъялийта, шайн мажош охьахеца аьлла. ТӀаккха омра деш цо и охьахеца аьллачул тӀаьхьа цо цкъа и, цул тӀаьхьа и дӀаяккха цхьанне мага а ца дина, и дӀаяьккхина волу стаг шена гича инкарло ца еш ца витина цо иза, я ша шен маж тӀера шен дахарехь цкъаллиг цхьа а чо хада ца бина цо. ТӀаккха цо гойту и лелаяр ваджиб хилар. ТӀаккха хӀара суннат кхочушдан маж муха лело езаш ю, муха куц муха ду цу мажин, муха маж ю цо лело езаш ерг аьлча, цхьаволчун моьтту ша маж дӀа ца ешча цхьанна, цхьа жима ша юьхь тӀехь маж йича ша и суннат кхочушдина, кхечун моьтту ша жиммал кхин сов яхъялийча ша и суннат кхочушдина, муха лелийча хуьлуш ду и суннат кхочуш аьлча, маж лелаяр пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат хьо кхочушдан гӀерташ валахь, хьайна АллахӀа елла йолу маж и мух ялахь, и ша ма-ярра Ӏадийтар, цу тӀера цхьа а чо хада ца беш, цхьа а хӀума ца деш, ша ма-ярра и яхъялийтина, охьаяхийтар, иштта кхочушдан дезаш ду и суннат. ДӀа а ца йолуш, цхьа жиммал юьхь тӀехь маж йитина, я жиммал сов яхъялийтина, цу тӀера хеда а еш, маж лелаяр, иштта лелош волчо хӀара суннат кхочушдеш хуьлуш вац и стаг. И вац и суннат кхочушдечунна юкъавоьдуш верг. Суннат кхочушдан гӀерташ валахь, маж лелаяр суннат кхочушдан гӀерташ валахь, и шена тӀехь долу ваджиб и кхочушдан гӀерташ валахь, цо цунах, оцу мажах куьг ца Ӏуттуш ша ма-ярра Ӏадита езаш ю. Хада а ца еш, ша яхъ мел ло яхъялийтина Ӏадита езаш ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь, цуьнан сиратехь хьаьжча, пайхамара накха дӀа а лоцуш йоккха маж хилла, цхьанне меттехь дац пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шен маж тӀера цхьа чо цкъаллиг цкъа хадийна аьлла. Цхьаволчо олу, оцу мажин доза мел ду, моццул яхъелча дӀаяккха мегаш ю и. ДӀаяккха мегаш мажин доза дан а дац, и яхъ мел ло, и яхъелла, и сецчигахь оццехь ду цу мажин доза. Кхин хадош дӀайоккхуш мажин доза дан а дац. Буйннал сов яьллехь, буйннал хьалаьцча, буйннал сов яьлча дӀаяккха мегар ду цхьаболчу Ӏеламнаха аьлла, до пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш Абу ХӀурайрас яьккхина, Ӏумар кӀанта яьккхина бохуш дерг. Делахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамаре хьовса дезаш ду, пайхамара шен маж тӀера чо баьккхина аьлла цхьа а меттиг яц. Мелхо цуьнан йоккха маж хилла накха дӀа а лоцуш. Цо хьадисашкахь омра деш, мажош охьахеца аьлла. ТӀаккха цунах вайна билгал долуш дерг маж тӀера цхьа а чо хада ца беш, ша АллахӀа хьан ма-яллара, ша ма-ярра Ӏадийтар, яхъялийтар, цу тӀера хеда ца еш, я цхьа а хӀума ца деш, ша ма-ярра йитар, и ду и суннат кхочушдар. Иштта хуьлуш ду и суннат кхочушдар. Амма и маж лахара хьалайолуш, лакхара охьайолуш, цунах цхьа полоска йина, юьхь тӀехь цхьа полоска йина лелаяр, иза мелхо бидӀат ду, и маж дӀаяшарал а чӀогӀа хьарам ду иза. И маж сийсазъяр ду, и пайхамар суннат сийсаздар ду. И хӀума лелочул а и маж шайриг дӀаяшар гӀоли ду, иза ца лелош. Ай маж лелош елахь, хьо пайхамар суннат кхочушдан хьо лууш валахь, цуьнах ял хьо езаш валахь, хьайна тӀедиллина ваджиб кхочушдан хьо гӀерташ валахь, хьайна елла йолу маж ша ма-ярра Ӏадитар, иштта кхочуш хуьлуш ду и суннат. ТӀера хеда а еш, та а еш, иштта кхочуш хуьлуш дац. ТӀера хеда а еш, та а еш, йоьтӀехь жима маж а йитина, лела а лелаш, юха ша суннат кхочушдеш ву моьттуш верг, иза цуьнах Ӏехавелла ву. ТӀаккха мекх дӀадаккхарийн хьал муха ду аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь аьлла долу дешнашца уллера мекх дӀадаккха аьлла, делахь кхечу хьадисехь мекх ларг аьлла а ду. ТӀаккха иза Ӏеламчу наха мекх ларгар, дӀадаккхар хьокъехь дерг, уллера дӀадаккха а мегаш ду, балдар лакхал, балдал охьадаьлларг ларга а лоргуш дита а мегаш ду. Шиъ агӀо йолуш ю. Амма хьайн мажанца а мекх дӀа а ца доккхуш, лакхара балдал охьадаьлларг ларга а лоргуш, цу охьадаьлларг тӀогӀал дӀаларга а лоргуш, иштта дита а йиш ю мекх, уллера дӀадаккха а мегаш ю. Шиъ бусулба динехь мегаш ду, и уллера дӀадаккхар бусулба динехь дац олуш цхьа а Ӏелам стаг вац, я и лакхара балдал охьадаьлларг дӀа а доккхуш дита иштта мегар дац олуш, и агӀо яц олуш цхьа а Ӏелам стаг вац. Шиъ агӀо йолуш ю, делахь цхьаболчу Ӏеламчу наха иштта боху, вукху Ӏелам наха иштта боху. Шиъ агӀо шайн тӀетовжийла йолуш ю пайхамар хьадисашкара, шиъ агӀо лело мегаш агӀо ю. ТӀаккха уьйса агӀо яц шиъ агӀо цкъа делахь, шолгӀа делахь, хӀокху шиннах муьлха агӀо лелош верг, я и уллера дӀадоккхуш верг, я и уллера дӀа а ца доккхуш, балдал охьадаьлларг лорга а лоргуш, и мекх дуьтуш верг, аса шиннена а гӀовший Ӏиттарш я, я тӀаьхьа цӀе кхийрла йиш йолуш агӀо яц. ТӀаккха кху некъа тӀехь йолу вай байракх йицлур яц вай, «وإن تطيعوه تهتدوا», шу цунна муьтӀахь хилахь, нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.